Bore da. Gobeithio bod chi gyd yn ddiogel ac yn iach. Wy'n gobeithio hefyd bod y frechlyn o fewn cyrraedd rhai ohonoch chi erbyn hyn. Falle bydd ambell un wedi derbyn erbyn gewch yn myfyrdod mae bydde hynna'n newyddion da iawn. Ond dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul Ionawr y 4 Wi wedi baratoi yn yr wythnosau nesaf mae gyfres o fyfyrdodau yn edrych ar yn pwrpas ni yn y byd. Mae cwestiwn mae sawl un wedi ofyn siwr o fod yn ystod y cyfnod o bandemig yma. Felly dewch i ni gael dechrau gyda gair o weddi. Ddewriodd bore newydd a diolch i Dduw am hynny. Bore newydd, diwrnod newydd, i ddysgu mwy am fywyd, i fwynhau bywyd ac i rannu cariad yn ein bywyd. Cyfle eto i baratoi ar gyfer cyfarfod Duw rhyw ddiwrnod. Amen. Wel, dwi am ddarllen detholiad o adnodau o Effesiaid 5. Felly, dilynwch esiampl Duw, gan eich bod yn blant annwyl iddo. Dylech ddiw bywydau llawn cariad, yn union fel y gwnaeth y Meseia ein caru ni a marw yn ein lle ni. Felly, gwyliwch sut ych chi'n ymddwyn. Pidiwch bod yn ddwl, byddwch yn ddoeth. Manteisiwch ar bob cyfle gewch chi wneud daioni, achos mae digon o ddryg i onion cwmpas ni ym mhob man. Pidiwch wneud dim yn ddifeddwl. Ceisiwch ddeall bob amser beth mae'r arglwydd eisiau. Ac yna cwpl o adnodau o'r llythyr at y Rhufeiniaid, pennod 14. Cofia a bydd rhaid i bob un ohono ni sefyll o flaen llys barn Duw. Fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, mor sicr ar ffaith y mod i'n fyw, medda'r arglwydd, bydd pob glin yn plygu i mi, a phob tafod yn rhoi clod i Dduw. Bydd rhaid i bob un ohono ni ateb drosto'i hun o flaen Duw. Wel, wi wedi rhoi adnod yn destun heddi, adnod o lyfr y proffwyd Eseia, y drydydd adnod yn pennod 26. Mae'r rhai sy'n dydrystio di yn gallu bod yn hollol dawel ei meddwl. Mae'r rhai sy'n dydrystio di yn gallu bod yn hollol dawel ei meddwl. Pwrpas mewn bywyd. The man without a purpose is like a ship without a rudder, a waif, a nothing, a no man. Dyfyniad i hwnna gan Thomas Carlyle. Be sy'n gyrru bywyd rhywun? Yn y geriadur, mae gyrru yn cael ei ddiffinio fel gwthio neu taro mewn. Pan ych chi'n gyrru car neu gyrru hoelen i bren neu yrru pel golf, i chi'n ei gwthio neu taro i ryw gyfeiriad arbennig. Be sy'n gyrru eich bywyd chi? Falle bod rhai yn cael ei gyrru gan broblem, neu bwysedd neu deadline. Falle bod rhai yn cael ei gyrru gan atgof poenus, ofn cynhenid, neu ryw gred anymwybodol. Mae yna ganodd o amgylchiadau, gwerthoedd ac emosiynau sy'n gallu gyrru bywyd rhywun. Dwi am edrych ar 5 ohonyn nhw. Nawr, mae llawer yn cael ei gyrru gan euogrwydd. A nhw'n treulio bywyd yn rhedeg oddi wrth rhywbeth maen nhw'n ddyfaru a ceisio cuddio'u cywilydd. Mae atgofion yn rheoli bywydau'r rhain. Maen nhw'n aml yn cosbi hunain yn ddiarwybod gan anwybyddu llwyddiannau. Roedd euogrwydd Cain yn peryddogilio oddi wrth Dduw ac meddai Duw wrtho byddi'n crwydro o gwmpas yn ddigyfeiriad. Crwydro heb bwrpas i fywyd. Mae ganddo ni gyd orffennol, ond sef yr rhaid i ni fod yn gaeth i'r gorffennol hwnnw. Nid dyna mae Duw eisiau. Mi droiodd Duw Moses o lofrydd i arweinydd, ac mi drodd gachgi fel Gideon yn arwr dewr, a mi all wneud pethau mawr a gweddill yn bywydau ni hefyd. Mae Duw yn rhoi cyfle newydd i bawb. Nawr yn ail, mae llawer yn cael ei gyrru gan ddrwg deimlad a dicter. A pobl fel hyn yn gwrthod gadael unrhyw loes i fynd, ac yn lle maddau,
Mae'r cyfan yn cael ei droi drosodd a throsodd yn ei meddyliau. Y perygl yw i hwn ffrwydro yn y diwedd, wrth ymateb i eraill. Mae drwg deimlad yn aml yn peri mwy o loes i'r person sy'n coleddu'r syniadau yna. Mae'n debyg fod rhain achosodd y teimladau yma wedi symud ymlaen ac wedi anghofio'r cyfan. Dyw cynnal teimladau chwerw, ond yn perilos i ni'n hunain. Dyw hynny'n newid, dim byd. Yna, mae yna rai sy'n cael ei gyrru gan ofn. Falle bod ei hofnau yn ganlyniad i brofiad yn ymunol, i ddisgwyliadau afrealistig, neu gael ei magu mewn awyrgylch galed. Mae'r bobl yma yn colli cyfleon am ei bod ofn mentro allan, ac yn chwarae'n saff, rhag tarfu ar y status quo. Mae ofn yn gallu bod yn garchar, a chrwystro, rhag cyflawni yr hyn sydd gan Duw ar eich cyfer. Rhaid ei goncro. A'r arfau i wneud hynny yw cariad a ffydd. Dyma eiriau adnod 18 o lythyr cyntaf Ioan. Mae cariad perffaith yn cael gwared ag ofn yn llwyr. Os ydyn ni'n ofnus, mae'n dangos ein bod ni'n disgwyl cael ein cosbi, a'n bod ni ddim wedi cael ei meddiannu'n llwyr gan gariad Duw. Ac yna, mae llawer o bobl yn cael ei gyrru gan fateroliaeth, bethau materol. Faint bynnag sydd gan rai pobl, mae'r rhaid cael mwy. A dyna glefyd mawr sydd wedi dod yn amlwg yn ystod y cyfnod yma, di fe. Cael ei gyrru gan gamsyniadau, yn hytrach na phethau pwysicach a diogelach fydd yn ei gwneud yn hapus. Dyw pethau materol, ond yn rhoi apusrwydd dros dro i ddyn. Myth llwyr yw'r gred, os gai fwy, mae'n ddrwg dy fi, os gai fwy, fe fyddai'n bwysicach. Myth llwyr. Dyw Duw ddim yn ymbarnu yn ôl y pethau sydd gyda ni. Nid arian sy'n gwneud bywyd dyn yn ddiogelach. Mae gwir ddiogelwch i'w gael mewn rhywbeth na all neb ei gymryd oddi arnoch, eich perthynas gyda Duw. Yna, yn bumed, mae nifer hefyd yn cael ei gyrru gan yr angen am gymeradwyaeth pobl. Mae'r garfan yma yn gadael ei ddisgwyliadau rhieni neu bartneriaid neu athrawon neu ffrindiau i reoli bywydau. Mae yna nifer o oedolion sy'n dal i geisio ennill cymeradwyaeth i'r rhieni. A ffactor gryf arall yw peer pressure, y rawydd i ddilyn y crowd. Hwn yn anodd iawn i bobl ifanc. Nawr, dwi ddim yn gwybod beth yw pob allwedd i lwyddiant, ond un allwedd sicr i fethiant yw ceisio plesio pawb. Mae cael eich rheoli gan farn eraill yn ffordd i golli allan ar bwrpas Duw ar ein cyfer. Medda'r Iesu, does neb yn gallu gweithio i ddau feistr gwahanol ar yr un pryd. Mae deall a gwybod ein pwrpas mewn bywyd yn rhoi ystyr i fywyd. A mae pobl yn chwilio am ystyr i'w bywyd ym mhob math o ffyrdd. Mi sgrifennodd un dyn yn ei geiniau fel hyn unwaith. I feel like a failure because I'm struggling to become something and I don't even know what it is. Someday, if I discover my purpose, I'll feel I'm beginning to live. Heb Dduw, does dim pwrpas i fywyd. A heb bwrpas, does dim ystyr i fywyd. Dim arwydd o cad. Dim gobaith. Mae nifer yn y Beibl wedi mynegu anobaith. Eseia er enghraifft, meddyliais fy mod wedi gweithio'n galed i ddim byd a gwastraffu fy holl egni i ddim pwrpas. Ac yna Job,
Mae dyddiau fy mywyd wedi hedfan fel gwennol gwehydd ac yn dod i ben mewn anobaith. Mae gobaith yn hanfodol i bob dyn, gyn bwysiced a dŵr ac awyr iach. Yn y cyfnod anodd yma, mae anobaith yn codi ben dro ar ôl tro. Ond hyd yn oed mewn sefyllfa fel hyn, cofiwch eiriau Paul am Dduw yn y llythyr at yr Effesiaid. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu ddychmygu. Mae sylweddoli eich pwrpas mewn bywyd yn symleiddio pethau. Mae'n diffinio'r hynawnawn ac yn gwneud i ni ofyn a yw fy ngweithredoedd yn cyflawni pwrpas Duw ar fy nghyfer. Mae'n amhosib gwneud popeth mae pobl am i ni i'w gwneud. Does dim digon o amser gyda ni. Os ydym yn methu cyflawni popeth, mae'n golygu am bod ni'n trio gwneud mwy nag oedd Duw yn fwriadu i ni wneud. Mae deall ein pwrpas yn gallu rhoi ffocws i'n bywydau. Rhaid dewis yn ddoeth sut a ble i ganolbwyntio ein ymdrechion anhegni. Ni'n tîn droi ac yn cael ei tynnu bob ffordd gan ddigwyddiadau dibwys. A pobl yn newid cyfeiriad, newid swyddi, newid perthynas ac yn y blaen, llawer i aml. Mae angen i ni ffocysu ar yr hyn sy'n bwysig. A dwi'n dyfynnu Paul yn ei lythyr at yr Effesiaid eto. Peidiwch gwneud dim yn ddifeddwl. Ceisiwch ddeall bob amser beth mae'r arglwydd eisiau. Roedd Paul ei hunan wedi cyflawni cymaint. Lledaenu Cristnogaeth ar draws ymerodraeth rhifen. A hyn oherwydd bod ffocws a phwrpas i'w fywyd. Gwasanaethu Crist a thrystio Duw. Os ydym am ein bywyd gael effaith ar bobl, rhaid i ni gael ffocws cryf a dilyn esiampl Paul. Dwi'n anghofio beth sydd tu cefn i mi ac yn canolbwyntio fy holl egni ar beth sydd o'm mlaen ni. Dyna fe rhaid i ni'n wneud ar ôl y cyfnod anodd yma. Sicrhau yn bod yn dwyn pobl yn ôl at eglwys ac egwyddorion Iesu Grist a chanolbwyntio ar hynny. Mae adnabod yn pwrpas yn paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Mae nifer yn treulio'i bywyd yn ceisio creu rhyw etifeddiaeth fydd yn barhau ar y ddeiar ac am gael ei cofio am hynny wedi iddyn nhw farw. Ond yr hyn sy'n wir bwysig yw'r hyn mae Duw yn feddwl am ein bywyd, nid eraill. Nid etifeddiaeth ddeiarol sy'n bwysig, ond etifeddiaeth dragwyddol. Ni yma'n paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Dyna bwrpas yn bywyd. Ryw ddwrnod, bydd rhaid i ni sefyll o flaen Duw a rhoi cyfrif am yn bywyd. Geiriau'r apostol Paul eto. Cofia bydd rhaid i bob un ohono ni sefyll o flaen llys barn Duw. Mae Duw am i ni basio'r prawf yma. A nhw wedi gosod y cwestiynau ymlaen llaw i roi pob cyfle i ni. Bydde hwnna wedi bod yn handi mewn sawl arholiad i fi beth bynnag. O ddarllen y Beibl, fe fydd 2 gwestiwn tyngedfennol. Yn gyntaf, beth nes di gyda fy mab Iesu Grist? Fydd e ddim yn holi am athroniaethau diwynyddol a chefndir crefyddol. Yr unig beth fydd yn bwysig yw a nes di dderbyn yr hyn a wnaeth Iesu Grist drosod. Ac a wnes di ddysgu i garu a'i drystio. Fi ydy'r ffordd y tebod Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad ond trwy fi. A'r ail gwestiwn, beth nes di gyda'r hyn yr oeddwn wedi ei roi i ti? Beth nes di gyda dy fywyd? Yr holl gyfleon, y talentau, yr egni, y perthnasau a'r adnoddau roddais i ti. A wnes di gwastraffu arna ti di hunan, neu nes di ei defnyddio fel yr oedd Duw wedi fwriadu. A nes di gyflawni dy bwrpas mewn bywyd. Yn wir, a wnes di sylweddoli
dy bwrpas mewn bywyd. Yn lle ni fel Cristnogion yw gosod yn ffydd yn niw a chyflawni i bwrpas ef. A dwi'n gadael y geiriau olaf i Eseia. Trystiwch yr arglwydd bob amser, achos wir, mae'r arglwydd yn graig am byth. Mwyn enw. Gawn ni weddio. Diolch i ti o Dduw am ein derbyn fel y gyrydym. Diolch am ddofel tyner ohono mae'r adeg mor fregus. Diolch am bob arwydd o gariad. Maddau ni nad ydym o hyd yn gosod ein ymddiriedeth ynot. Maddau ni nad ydym yn sylweddoli fod y fwriadau di ar ein cyfer, ein lles. Cynorthwya ni sylweddoli hyn, ac ein defnyddio yn hamser yn y byd hwn i baratoi ar gyfer dy gyfarfod. Arwain ni gyflawni gweithredoedd fyddai'n lloni dy galon. Cynorthwya ni wasanaethu eraill trwy ddilyn egwyddorion yr arglwydd Iesu Grist. Dangos i ni, nad casineb a berniadaeth a dal dig yw'r llwybr i well byd. Disg ni werthfawrogi'r hyn a gawsom, ac i ddefnyddio ein hadnoddau yn fwy creadigol ac adeiladol. Nid ceisio plesio pawb a phlesio neb yw ein bwriad, ond ennill dy ffafr di. Helpa ni yn hyn o beth, a dangos y llwybr uniawn i ni. Bar i ni sylweddoli bod pethau amgenach i'w ceisio na phleserau materol y byd yma. Disg ni unwaith yn rhagor, beth yw grym anerth gweddi. Disg i ni y byddwn ar ein hennill o droi at ati. Gwarchod ni yr wythnos hon eto, a bydd yn gysgod drosom. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.